Welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bale ulang deng kita, ya, my gengs, my boy, bagaimana ngoni pe kabar? Kita baru bangong ini, masih manganto, tapi demi doi, kita mo biking video. Baku sedu, baku sedu, baku sedu, ya, hati kacil le, Tuhan ampun. Semua ini demi kalian karena aku cinta my gengs, my boy. Asik deh. Dan tapi sebelumnya, bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk tetap stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. Di video kali ini kita mau react, ada bule yang katanya menyanyikan lagu Ambon dengan lancar, ya. Mereka menyanyikan lagu dari timur dengan lancar. Dan tidak perlu berlama-lama, my gengs, my boy, langsung saja torang jump into it. Apa ini namanya nih? Olesio. Oke. Oke. Lancar jo ngoni bahasa Ambon. Skor sadiki. Ih, lancar e. Marilah kembali. Ingat Ambon, tanah yang kau cinta, lagi pula. Asik deh. Bapa dan saudara. Aha. Manakala beta saki, hey, hati beta terasa senang. Asik deh. Burung-burung seng tatangis, air mata tumpah. Eh, lancar no. Buka kanan kiri. Asik deh. Keluarga tiada. Siapa sempat tolong beta? Asik deh. Beta ini yang sungguh. Olesio. Wuh. Sayang lari-lari. Papa tempo. Suara bagus, lancar. Kembali. Aha, aha. Ingat Ambon, tanah yang tercinta, lagi pula bapa dan saudara. Lancar sekali kaka-kaka ini, ya. Ini mana ini? Olesio live in Museum Maluku, Nederland. Oh, di Museum Maluku, Nederland. Bayangkan, di Belanda ada Museum Maluku, my gengs, my boy. Manakala beta sakit, hati beta terasa senang. Asik deh. Dulu murung serta tangis, aha, air mata tumpah. Gaga no kan, gaga no kan. Balik muka kanan kiri, keluarga tiada. Siapa sempat tolong beta, beta ini yang single. Olesio, sayang lari-lari, apa tempo, marilah kembali. Ingat Ambon. Asik deh. Tanah yang tercinta, lagi pulang, bapa dan saudara, bapa dan saudara. Terima kasih banyak kaka-kaka, siapa namanya ini? Vandik. Bandnya namanya Vandik. Memang, memang, memang. Lancar sekali, saudara-saudariku. Oke. Se kuat sadiki. Dia menyanyi lagu Sio Mama. Oke. By Humphrey and Salome Pieris. Tahun lalu. Beta masih kacile. Beta ingat tempo itu. Bagus. Sio mama gendong-gendong beta e. Sambil mama bakar sagu. Mama menyanyi. Asik deh. Buju-buju. Asik. La sampe basar bagini, beta seng lupa mama e. Sio mama e. Beta rindu. Mau pulang e. Sio mama e, Mama Sulia. Mama Sulia. Urus lawang e. Sambil mama. Oh, salah. Balas mama. Salah lirik. Mama pung cape. Sio dolo-dolo. Sio tete manis e. Sio tete manis e. Jaga beta pung mama e. Asik deh. Sio tete manis e. Jaga beta pung mama e. Terima kasih banyak, kakak-kakak. Oh. Masih dengan bule tadi, masih dengan dorang tadi, torang putar. Lagu ini bercerita tentang dansa. Dansa. Apakah basudara suka dansa? Lancar e. Beta tau orang Ambon suka dansa. Asik deh. Beta juga. Mari katong badansa deng lagu Waktu Hujan Sore-sore. Oi, lancar loh dia pi bahasa Ambon. Hey! Waktu hujan sore-sore. Hey! Pilot samba pohong kenari. Asik deh. Eco jaro kamu lari. Mari dansa dan menari. Pukul tiba toto uang, kata melinding di kareta. Ya. Mari dansa dengan uang, dan di sini. Bukan cuma tau menyanyi, tau bermain alat musik. Amin. Menari sambil goyang bale. Menari tombo. Aha. Tau main alat musik. Ha. Asik deh. Dia manjae tu biola. Dia manjae. Waktu hujan sore-sore. Asik. Kilat samba pohong kenari. Dia bawa dengan slow, eh. Asik deh. Lincah-lincah dorang ni. Surupa dorang pi bahasa ibu ini, dorang surupa da lahir di Ambon do. Memang jago, jago, jago. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak juga, sampe kadera dorang bawa dari Indonesia. Cuma di Indonesia ada kadera plastik bagini. Aha. Aha. Lancar skali dong pe band ini no. Ayam hitam, telurnya putih, minta dimakan. Hei! Pinggir kali. Asik deh. Beta hitam, putih dikit, kuning. Hei! Karena berteman manis sekali. Ayo mama, jangan mama marah beta. Wuih. Serah. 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 Kata mangga, la muda manis. Asik deh. Mangga datang, la dari hila. Aha. Sio Ambon, hitam dan manis, la biking beta tergila-gila. Hei! Jangan mama marah beta. Asik deh. Ah, su stenga makang puji di sebe. Bage sebe. Asik deh. Dia cuma cium beta. Ayo mama, jang mama marah beta. La orang muda punya biasa. Eha. Ayo mama, jang mama marah beta. Dia cuma cium beta. Ayo mama, jang mama marah beta. La orang muda punya biasa. Biasa, biasa. Makasih, Bapak Dokter Paul Biola. Nah, terima kasih banyak kakak-kakak. Memang kakak-kakak memang sangat lancar sekali berbahasa Ambonnya, saudara-saudara. Terima kasih banyak. Jadi begitu jua, gengs, ma boy, ta pe video. Jangan lupa untuk selalu stay there. Everybody sing a song of duda-duda. Nantikan video-video berikutnya dan dadah.